Níos túisce bhí mútar orla a caint faoi duilleoga an Ábhar, agus támas go le leanach leis a téama sin inis, agus támas a gáil féachaint duilleoga craointe an Ábhar, agus támas a gáil Babhla dhéanamh as cré a úsáid an duilleoga sin. Os mo chóirann seo tá trí chinál duilleog éagsúil. Tá duilleog an dar, tá duilleog an seicimór, agus tá duilleog an cholan. Duilleog an dar, mar ecinship tá snas ealaín glas le feiceáil leid, agus bhecinship an dearcán beag an seo freisin sinné síl an chrán dar. An náín sib an duilleog se. Sin duilleog an chrán seicimór. Agus mar ecinship tá fuomhar spíceach le feiceáil a dul timpeall an duilleog, agus má chasam an seo fecinship na féacha láidir ag dul chríd an duilleog se. An náín sib an síl beag se. Nuair a chaithan tú an síl seo suas an éir, imíonn se le rí, agus seo é an síl chrán seicimór. Tháilann seo tá duilleog an chrán cholan. Agus mar ecinship ar a gceann seo tá snas ealaín glas le feiceáil ar sin, agus tá na fuomhacha fíor-dhéar. Támas a gáil cré úsáid chun Babhla dhéanamh leis na duilleoga sin. Cama duilleog a ránú, agus tá mai cheappa go bhfuil mé gáil duilleog an seicimór a ránú, mar gheall go bhfuil na féacha láidir le feiceáil a dul chríd an duilleog. Caithfeadh an cré a rolú amach. Caithfeadh in na cínte ná a rollim go bhfuil se 1 cm tómh. So, tá mé gáil má rolla áil agus tá beag an clingfilm curtha timpeall an méid ionas nach mé an rolla mílsa agam. Din cínte, sola dosa tú é seo go bhfuir tú cadúid ina fásta chun é seo a dhéanamh. So tá má gáil rolla amach agus caithfeadh in na cínte go bhfuil se go mór agus go leathan leis an duilleog. So fan go bheicemas. Caithfeadh bhrú go crua, agus caithfeadh in na cínte go bhfuil se tíocht amach, deas bog agus deas mín. Now, fan go bheicemas bhfuil se sách mór, níl caithfeadh leannach de ráid, so tá má gáil tíle rollaí agus tá má gáil dhéanamh deas crua ionas go bhfuil se tíocht amacham. Nis, mes bhfuil se sách mór, beag nach an, tá má gáil iompú timpeall uairháin eile agus tá má gáil dhéanamh róláidir, agus tá má gáil rollú, nis fan go bheicemas. Tá má cheappa go sé sin sách mór inis le haghaidh an duilleog a chur air. So, támas gáil an duilleog áil, agus támas gáil chur síos an gré i dtí na cínte go bhfuil na féacha ag an bun, agus tá má gáil an rollú os a chéan an cré. Nis fan go bheiceama ó se sin dinta sách ládram, so tá má gáil beganí na hóigeal, agus níl sé dinta sách ládram mar níl na fréomhacha ar fad le feiceáil, so tá má gáil dhéanamh uairháin eile go bheiceamid. Nis tá má cheappa go bhfuil se sin dinta sách láidir am, agus tá má gáil an duilleog a bhain cho. So go deas ré, tóicimid an duilleog an chré, agus tá na fréomhacha le feiceáil chríd an clé. Nis, dhéanamh mar scéan agus sin cínte go tú anchúramach a úsáid an scéan, agus tá má gáil an chré a dhearr amach timpeall ar an duilleog. Agus tá má gáil sin a chur ina leathíomh, agus sin cínte go tú anchúramach leis a scéan, agus beidir duine fásta aáil le cúna thuirteas leis a bísa seo mar tá se nána bheith an messy. Agus tá muid beag nach an, agus tá cruáilín tíocht amach ar mo duilleog, agus tá má gáil dhearr isteach, agus tá má gáil duine cínte go bhfuil an gá an freisin. Nis, tá mo duilleog an seacham, agus in chéad chéim eile talaid ina am na caithfeadh éachar isteach sa Babhla. Caithfeadh bheith anchúramach a crocha an cré ionas nach miniise sé agus tá má gáil éachar isteach sa Babhla, agus a bhrú síos beganín ionas go méid sé crua nuair a thóicas mé macha. Nis, a bheiceann sib mar sin Fócamid é seo an seo ar feadh cúpla lá ionas go ndeabhair sé crua agus go méid cuair deas éid. Agus tar éis cúpla lá, na a thiúchas súrá sé seiceáil, caithfeadh bheith anchúramach a thóigeal amach sa Babhla, agus beidh duilleog deas crua agat, agus beidh cuair deas an, agus beidh tú ná de chud seodra, agus de chud rudí beag a persan a hain a chur isteach an. Má dhéanann tú ceann acu seo sa Babhla, din cínte pictiúr nó féachaint a cheola isteach againn.